Киириэхтэрэ. Киириэхтэрэ холбон. Манна көрүннээнэ. Үтүө күнүнэн! Истэҕит да миигин? Аһа. Сааскы сандал ылааҥы үтүө күнүнэн бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара улууспут дьоно-сэргэтэ. Быйыл Амма улууһугар дьиэ кэргэн экономикатын сылынан биллэриллибитэ. Саха дьоно кэскиллээх суолга үктэнэн, олохторун-дьаһахтарын бэйэлэрэ оҥостоллоругар бигэ быһаарыналаахтара көстөн, байылыат олоҕу ситиһэллэригэр үгүс кыахтар арыллаллар. Тыа сиригэр олорор ыал уопсай бюджетыгар бэйэ оҥорон таһаарар бородууксуйата 4,5 бырыһыаны ылар. Бу тыа хаһаайыстыбатын экономиката кыаҕыран эрэрин көрдөрөр. Ааспыт 2020 сыл түмүгүнэн «Известия» диэн Россия хаһыата суруйарынан, Саха сирэ социальнай-экономическай таһыма үрдээн дойду 10 иһинэн лидердэр ахсааннарыгар киирдэ. Манна тыа хаһаайыстыбатын улуустарын кылааттара эмиэ баар. Национальнай бырайыактар сайдыыларын үчүгэй өрүттээҕи инникилээҕин көрдөрдө. Амма улууһугар тыа хаһаайыстыбатыгар Ил Дархан Айсен Николаев ыйааҕынан ылыллыбыт кормопроизводство, оздоровление хозяйств диэн программалара үлэлээн республика бюджетыгар уонна улуус эбии үбү көрөн бааһыналары чөлүгэр түһэрии, аныгы тутуулаах хотоннор, сиилэс дьаамалара, атын улуустан сүөһүнү эбии атыылаһыы, оттуур ходуһалар күрүөлэрин ремоннааһын, тыа хаһаайыстыбатын техникатын саҥардыы үлэтэ барбыта. Бу түмүгүнэн тыа хаһаайыстыбатын продукцията элбээн, нэһилиэнньэ дохуота үрдээбит. Онон 2021 сыл дьиэ кэргэн экономикатын сылыгар Амма улууһун салалтата бу хайысхаҕа болҕомто ууран өйүүр сыаллаах. Ол курдук, дьиэ кыылын түргэнник ситэр салааны, кустаанньыктары, рассадалары, араас олордор культура сиэмэтин аҕалыыга транспортнай ороскуотун уйунарга көмө баар буолуоҕа. Бүгүҥҥү көрсүһүүгэ кыттыыны ылыахтара. Бу икки киһибит кэлэ иликтэр, онон хойутаан холбонуохтаахтар. Биһиэхэ Сатаҕайтан фермер, хонуу курупааскатын иитэр, эдэр кэскиллээх үлэһит Айтал Неустроев дьоҥҥо-сэргэҕэ уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ киэҥник биллэр оҕуруотчуттар Чапчылҕан промкомбинатыттан Матрена Егоровна Никитина, Сулҕаччыттан Степанида Петровна Никитина, Амматтан эдэр натуралистар станция производственнай үөрэхтээһинин маастара, тыа инженерэ идэлээх Александра Николаевна Киринская бу бүгүҥҥү кэпсэтиигэ кыттыахтара. Биһиги оттон маннык бириэмэбит кэлбитинэн кэпсэтэ туруоҕун. Мин бастаан тылы биэрэрбин көҥүллээн Матрена Егоровнаҕа бу республикаҕа уопсайынан быйыл доруобуйа сылынан биллэрилиннэ. Тоҕо диэтэргит, пандемия диэн хамсык ыарыыта кэлэн 2020 сыллаахха биһиги бары карантиҥҥа олорон дьиэбитигэр хааллан сүрдээх кыһалҕалаах кэмнэри аастыбыт. Бу корона вируһа сүрдээх куһаҕан ыарыытын көрдөрдө. Дьоннор кырдьаҕастарбыт эмиэ элбэх охсууну ыллылар. Онон буоллаҕына биһиги доруобуйатын көрүнэр кэммит кэлбит диэммит дьон өйгө-санааҕа кэллэ уонна айылҕаны кытта ситиммитин эмиэ быспакка, онтон доруобуйа диэн буоллаҕына киһиэхэ бу хамсаныы эбэтэр балыыһаҕа эмтэнии игин эрэ диэн буолбакка, доруобуйа туохтан кэлэрий? Доруобуйаттан биллэн туран үчүгэй доруобай аһы аһааһынтан, доруобай продукцияны оҥорон таһаарыыттан, ону былааны биһиги оттон үксүн кэлии аһы аһыырбытын билэбит. Кытай Кытайтан, араас дойдулартан ити оҕуруот аһа кэлэр уонна араас куурусса, эт даҕаны эмиэ онтон кэлэр. Онтон биһиги доруобай аһынан аһыырбыт бэйэбититтэн тутулуктааҕын билэбит уонна өйдүүбүт уонна кыһаллабыт буоллаа дии. Онон буоллаҕына бу билигин дьэ сааспыт кэллэн, 8 ыйдаах кыһыммыт ааһан оҕуруот үлэтэ, оҕуруот олордооһуна ол түбүгэ кэллэ батта барыбытыгар. Онон буолланыттан бу бүгүн уопуттаах оҕуруотчуттары дьэ ыҥыран олоробун. Дьоҥҥутугар сэргэҕитигэр, бэйэҕит үлэҕитин кэпсииргитигэр чэ Матрена Егоровнаттан саҕалыахха. Кини бу Амма нэһилиэгин, промкомбинаты бу тула олорор нэһилиэктэри барытын хааччыйа олорор диэтэхпит сыыспатым буолуо. Сүрдээх элбэх үлэттэн тахсар үлэни үлэлиир. Аһа, онон дьэ баһаалыста Матрена Егоровна дьоҥҥор-сэргэҕэр кэпсээ дьэ үлэ-хамнас хайдах бара турарый билигин? Тугу-тугу олордон хаҕалаатын? Аһа, баһаалыста. Дорооболорун. Аха. Мин былаана бу оҕуруот оҕуруот рассаданнан дьарыктаммытым. 2009 сылтан дьарыктанабын. Бастаан ити туохха сюннарга туох курс ааспытым. Олор көмөлөрүнэн мин кинилэр хайдах үлэлииллэрин көрөммүн, үөрэнэммин, уопут атастаһаммын ол дьэ кинилэр туохтарыттан саҕалаан үөрэхтэриттэн саҕалаан дьэ дьарыктанан барбытым. 2009 сылтан. Бастаан кыраттан саҕалаабытым, адьас бастаан оҕурсуу рассадата, хаппыыста рассадата атыылаабытым. Ол курдук ну, сэҥээрбитим уонна үчүгэйдик барар эбит диэммин. Оттон нэһиилэгэр кыратык элбээтиннэрбитим. Онтон постепенно элбээтиннэрэн элбээтиннэрэн иһин үүнээйибин сэттэ тыһыынча тэрийдибитим. Оннук дьарыктанаммын дьэ хайыыбын. Онтон дьэ ЛПХ диэммин хайааммын туох хайаабытым эбии сир дьиэм аттытыгар сир ыламмын туох хаппыыста үүннэрбитим сайын баар. Хаппыыста үүнэринэн дьарыктаммытым уонна сирбин кэҥэтэммин ол. Мин 500 хаппыыстаны үүннэрэр этим. Аха, онон атыыга үчүгэйдик барар этэ. Хортуоска эмиэ үчүгэйдик атыыга барар. Рассада уопсайынан дьоннор иһин үөрэнэн эрэллэр атыылаһарга. Хайыыллар туох солото иһин суох дьоннор элбэхтэр буоллаа дьэ олох постоянно кэлэ тураллар. Сөбүлүүллэр миигиттэн атыылаһалларын. Уонна иһин ону-маны атыны олордо хайыы үүннэрэ сатыыбын, сылаайы көрүҥмүн элбэтэ сатыыбын. Туох Холобура? Бэйэлэр да кэлэннэр бэйэлэрэ кэлэннэр ыйыталлар туох атын баар эйиэхэ дииллэр. Биһи барылар аттыбыт биһиэхэ олох атын наада дииллэр. Чэ холобур араһана били хатаастан тахсар вертикальное озеленение гин хайыы сатыыбын, элбэтэ сатыыбын. Уонна чэ били туох хойутук сибэккилииригин уонна дьүһүнүн хайыы сатыыбын эмиэ туох наар кыһыл да розовай да маҕан буолбат гына иһин күөх игин хайыы киллэрэ сатыыбын. Оттон ону сорох үксүн эмиэ те традиционно баатынлаһатыыллар сорохтор эмиэ онтон сорохтор эмиэ хайыыллар атыны сэҥээрэллэр сэҥээрээччи элбээтэ Онтон ити оҕуруот аһыгар көрүҥэ элбээтэ диигин дии. Холобура, кабачогу бары үүннэрэллэр, баклажан үүнэр буолуохтаах, физалис уонна цветной хаппыыста игин үүнэр дуу, күөх улуук эмиэ баар этэ эһиэхэ. Онон билигин буоллаҕына үксүн сибэккигэ оҕоннум. Аһа, эрдэ буллаан эмиэ манна хайыы сатыр этим һэ, петелук паре игин рассаданан үүнэрди. Ону үүннэрэ сатааччыбын, олох ылбаттар. Острый перец, баклажан, холобур, кабачок патиссон биирдэр дии туохтара, ону патиссон игин үүннэрдэххэ вообще тыква игин олох наһаа атыыга барбат. Туох үксүн чэмин туох ити лук парей хайыыбын хапыста эмиэ араас көрүҥүн олордо сатаабытым. Брюссельскай, туох туох игин Цветной хаппыыстаны игин хайыы сатаабытым. Ону туох үчүгэйдик үөрэнэ иликтэр. Наар традиционно ранее эбэтэр тугу для квашения ылаллар. Аха. Ол иһин били туох били наһаа ороскуотурбаккына оннук били тугу үүннэрэбин мин. Билигин оҕуруот аһыгар буоллаҕына маннык оннук маннык тугу хайаабаппын ити хаппыыстам икки эрэ көрүҥнээх буолар кабачок патиссон игин оннук маннык тыква игин хайаабаппын кабачок эрэ өттүнэн барбытым. Оҕурсууга эмиэ туох холобур таһырдьааҥҥы индиэн үүннэрэ сатаабытым ону эмиэ үчүгэйдик ылбаттар биһи бэйэбит условиябытын билэн тугунан тепличная эрэ олордубут. Аха тепличная эрэ олордубут. Помидор буоллаҕына эмиэ помидор туох Не пасынкующийся диэн курдук интириэһиргииллэр. Аха. Ити рассадаларгыта хаһааҥҥыттан эһиги атылаан киирэн бараҕытый нэһилиэнньэҕэ? Мин Маайтан холобура бу тугум сирим туох затопляемай зона буолан мин туох хайыыбын олох эрдэ атылаабаппын хойут атылыыбын. Чэ оннук уу ыйын кэлэн барбытын кэннэ Тан хаһан хойут мин аттыгым быһалаах бэйэм көрбүтүн бэттэн аҕалааччыбын. А так ити үүннэрбит рассадаҕын барытын батараҕын да дьоннор ылаллар да хойукка диэри ыла булуктахтар дии. Запрос элбэх буолла дии. Ким биир? Мин эрдэ били туох 2018 сыллааҥҥы паавада кинини теплицаларым улахаттар этэ. Онтун били били ууга устан баран хааллаа дии. Ол иһин бэйэм күүспүнэн кыахпынан туох икки кыра теплицэлээхпин үс да түөрт размердаах. Ол аһаа курдук кырачаан буоллаа дии. Аны били туохпун иһиттэрбин игин размерын кыччаттан полка үөһэ полка оҥорон айааммын маннык тугун теплицам размерын рационально туттаммын хайааммын иһин билигин 7 тыһыынча үүнээйини үүннэрэбин. Баһаам дии. Аһаа. Аһаа. Кылгастык кэпсээтэххэ итинник диэ. Уонна өссө быйыл хас туох расчеттанаҕыный эмиэ 7 тыһыынча дуу или өссө элбэҕи үүннэрдин дуу? Эбэр кыаҕым суох, потому что теплицам оннук же былырыыҥҥым курдук. Онон эбиллибэт кыайан. 7 тыһыынча. Холобур, соҕотох киһиэхэ Оттон дохуотун төһө буолар иһин сабар да ороскуоппун ити үлэлээбиккин Ороскуоппун сабар мин туох ороскуотум 25 тыһыынча буоллаҕына, 200 тыһыынчаны урааччыбын. Аа, бэт үчүгэй. Дьоҥҥо-сэргэҕэ оттон остуолга аһыыр астара күһүҥҥү кэнсиэрбэлээһиҥҥэ үчүгэй баай итинник суортары олордоҥҥун оттон баһаамы көмөлөһө олордоҕун дибэт да. 500 растениетын бэйэм олордобун. Онно ол туох обычно мин урут хаппыста атыылыыр буоллахпына билигин кабачок уонна картошка атыылыыбын. Атын туох туон олох аҕыйатан турабын сирбин кыччаппытым лаппа. Чэ махтал. Матрена Егоровнаҕа салгыы кэпсэтэбит бу Айтал Иннокентьевич холбосто Степанидаҕа биэриэҕим тыл. Бастаан бу дьэ эдэр уолбутун истиэхэйин бу Аммаҕа бастакынан хонуу курупааскытын иитэр сүрдээх сэдэх тугунан дьарыктанар, түргэнник ситэр салаа көрүҥүнэн уонна буоллаҕыттан барытын кэпсиэ дии саныыбын. Хаһыакка тахсыбыта. Дьон буоллаҕына хаһыаты оттон үгүстэрэ суруппат, онон буоллаҕына бүгүн эмиэ бэйэлэригэр элбэҕи арыйыахтара дии саныыбын. Дьоннор бу манна холбоммут дьоннор истиэхтэрэ. Баһаалыста дьэ, Айтал Иннокентьевич кэпсээ эрэ, үлэн хамнаһын хайдах баран иһэрий? Истэҕит да? Истэр дуу? Пока баран хаалла сибээстэн. Чэ, ким Степанида Петровнаҕа тылы биэрэбин. Холбонуоҕа бу Айтал сибээһэ бара турар эбит. Чэ, бу ыраах Сулхаччыттан эмиэ дьэ оҕуруот оҕуруотунан дьарыктанар сүрдээҕин эмиэ сиргэ чугас, эмиэ быйаннаах илиилээх Кэллэ, Айтал кэллэ. Кэллэ. Айтал истэҕин дуо? Биһигини? Ити баран хаала турар. Хайдах Ити сибээһэ арый тупсуор диэри Степанида Петровнаны чэ истиэҕин эрэ. Оҕуруотчут эмиэ. Дорооболорун, мин хохочута сылдьабын. Ээ, хохочута сылдьабын буолуй, хохочуйа олоробун. Биһи ыллаана ити Матрена Егоровна киэнин курдук наһаа элбэх буолбатах, улахан буолбатах, дэриэбинэ буоларын быһыытынан кыра. Гынан баран онтон иһин дохуот оҥостобут сааспыт түгэр буоллаҕа дии. Гынан баран мин буллаҕына тугунан оҕуруот аһынан игин атыылаабаппын, наар арасаадатынан дьарыгырабын. Сөп уонна туохтуубун. Быйыл былырыҥҥаттан ыла буолла комнатнай Уонна туохтуубун эксклюзивный соҕус эбиккилэри диэн дьон мээнэ үүннэрбэт эбиккилэрин булан үүннэрэ сатыыбын. Биһи условиябытыгар үүнэр да? Туох сорох эбиккилэр үүнэллэр аһа. Билим была уже стомаларбын оҥорбутум, стомалар тахатылаабыттара. Наһаа үчүгэй букекка наһаа үчүгэй эбиккилэрдээхтэр олор. Буоллаана дьоннор бастаан олоппупар буоллаана үрдээн ылбыттара уонна буоллаана бэйэлэрэ олордон көрө сатаатылар. Гынан баран наһаа өр ухаживайдыаха наада, кини наһаа нежный буолар ыстаадатыгар ол иһин буоллаана тугутун иһин кыайбаккалар дэлби кэлэн хайаан төптөрө аккаастаннылар, онон ол оннугар арасаатынан атыылаһар буоллулар наоборот. Э Били ухаживаниеттан наһаа эрэйдээх диэннэр. Онно петуния туохтарын талаһатыыбын уонна арааһынай суордун. Наар биири буолбакка, эксклюзивнай оһоҕос суордарын уонна улахан размердаахтары миигин таламмын хайыыбын. Ити Бу быйыл сибэккилэр сиэмэтин хантан ылаҕытый? Почтаны хакастаан ылабын интернет через. Тоҕо мантан ыллаххына арыт сорох киэнэ тахар, сорох киэнэ ахтаахтыбат игин ончу. Уонна ыан сыаната ыарахан баайабыннааҕы. Интернетинэ хакастатаха быдан чэпчэки курдук буолар. Оччону сиэмэтэ сибиэһэй буолар да үүнэр диэ. Сибиэһэй буоларына үчүгэй түгэни тахараха. Ээ, чэбэ түбүттүт. Онно булаана олох туох наһаа обработкалаабаппын иин олох боростуойдук олордубун кимнэри. Буору буллардым дүүнүөхтээхтэр диэн понятиелаахпын, онон буору буллардым дүүнэллэр диэн. Пикировкалыыгыт да? Главное, хаама тутуһарым диэн күн көрөн турдааһа сырда дойбиэ долордуохтаахпын диэн понятиелаахпын, ол иһин дойбиэ долордуохтаахпын кинилэри. Ээ, оннук быраабыла курдук диэ. Аха, тоҕо диэтэххинэ сарсыардаттан тыллаллар туох барыта диэн. Туоҕу бу комнатнай сэбикиэ буоллаҕына королевскай геранинан дьарыгырабын былырыҥҥаттан ыла уонна каланкоя диэннэ. Королевскай пеларгонияны буллаҕына ити арасадаалааммын былырыҥҥаттан ылаттаан эрэн буржуя атылаатым бастакы потокпун уон Үрбэччэнэ тылаатым уже бу 8 марта букет оҥороор э туох оҥороорулар дьоннору бэлэхтээрилэр ыллылар уже Ити бобулардар сибэккини атыылыыргыт иһин дохуот ылаҕын дуо? Аха. Эти туох бу комнатнай эбиккини үчүгэйдик ухаживайдаатахайда дохуоттаахан. Ээ, бисмэччи. Дьоннор эргииллэр. Уонна ити Дьоннор хоппаччыны эргииллэр. таһынан атын нэһилиэктэртэн кэлэн ылаллар дуо? Анто королевскай пеларгонияларбын бу барытын аммалар ыллылар. Ээ, онно ханна кэлэн атыылыыгытый? Онно ханна да кэлэн атыылаабаппын дьон нөҥүө бэйэлэрэ истэннэр Бэйэлэрэ маны истиһэн кэлэн ылаллар да ити ыраах сибэккэ. бассаабынан булаллар. Аха. Мин таксинан ыытабын Аммаҕа. Ээ, мэкти. Ааһа. Уонна Холонкоя диэни хайаатым быйыл. Эмтээх Онтугум былаанна араҥас, кыһыл хэбикилээх уонна розовай хэбикилээҕэ. Инник хэбикилэрэ дьүһүннэрин атын атыттарыйын хайыһа. Ону дьон Холонкоя эмтээх үүнээйигэ киирсэр буолуохтаахпыт. Анта хаһыс эрэ суорда, ханнык эрэ суорда Аа, диир. сөп сөп. Уонна былаанна диетическэй блюдаларынан аһыыр суохтары үөрэтэ сылдьабын ити. Оҕуруот аһа, короче, иһин биирим или туохтаахпын перевестаах оҕолоохпун, ол онтугабар диетическэй столунан аһыахтаах кини. Былаана киниэхэ хайааммын туохтары салааттары иин ити оттору игин үөрэтэ сылдьабын. Олору үүннэрээри. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Быйыл Интиэтин онон оттон тарҕатан иһинэ дьоҥҥо-сэргэҕэ дьон биллэхтэринэ хамаҕатык барыа этэ буоллаабыт да. Эмиэ туһаныа этилэр буоллааччы. Наһаа үчүгэй дии. Онон дьарыгыран эрэбин быйыл. Туһалаарыбын. Онтон Так буллаҕына, оҕуруот аһын буллаҕына барытын боҕусуну, помидору, переһи барытын билин олордум, рассадалаан атыылыыбын. Оннук үрдээн ылаллар, уонна дьоннор буллаҕына Бириэмэлэрэ иһин хоһуйа диэн иһин дьассаат хайыыллар. Уонна оҕусуну стелланы сөбүлээн ылаллар биһиэхэ. Уонна бэйэлэрэ эрдэттэн этэллэр ханнык оҕусу наадатын уонна ханнык помидор наадатын. наадатын. Ону ол суордун булаҥҥын олордо сатыыгын оччоҕуна сирдээҕин атыыга барар. Стелла оҕурсута элбэх буолар дии. Биир укта иккили оҕус тигин үүнээччи дии. Аха, уонна кини аһыы буолбат. Үчүгэй дии. Уонна орто буолар быһыылаах дии. Улахана да суох, кырата да суох. Аха, нормальнай буолар. Уонна тугу олордо сылдьыбытым Георгий Глоксиния диэн били гладиолус уонна лилия олордо сылдьыбытым. Онно олору буллаҕына олох барыһа оһох эбиккилэр эбит диэммин хайаабытым. Во-первых, хакастаан ыларга эрэйдээх баайлар. Онтон булан ыларга билин билин дэлэйбит урут биһи хакастаан ылар этибит. Билин дэлэйбит гынаман кини биирдэ хэбикилээмэн бүтэн хаалан мин оннук эбиккин хэбилээбэппин. Миэхэ сайыны быһа хэбикилиир эбиккин наада. Тэлгэһини курутун киэргэтэн Оннук эбиккилэри сибэккилэр үчүгэйдэрди морозоустойчивай игин диэ. Бу Матрена Егоровна миэннук бааллар ити ким этэй Анютины глазки өр тулуйар быһыылаах бархатцы уонна ким диэн этэ билин наһаа үчүгэй Космея буотах ким эрэ диэн эбэкки өр баҕайы олох тымныыны тулуйан үүнэрдии флокса флокса Флокстар аха флоксата да үчүгэй аха духуу курдук сыттаах. Дьэ билигин дэ бу күүстээх аҥаарбытыгар тылы, тылы биэриэхэйин эрэ бэйэтин дьэ үлэтин хамнаһын бу хонуу курупааскытын иитэр диэн сүрдээх сэдэх дии саныыбын ээ. Саха сиригэр Сунтаарга, Хаҥаласка уонна бу Аммаҕа оннук унан дьарыктанар үс эрэ улуус баар эбит. Уонна бу биһи уолбут дьарыктанарын буоллаҕына сүрдээҕин сөҕө-махтайа сонургуу иһиттибит. Онон буоллаҕына дьэ бэйэтиттэн истиэххэ буоллаа дьэ бу тутан олорон. Баһаалыста дьэ кэпсээ эрэ Айтал Иннокентьевич үлэҕин-хамнаскын биһиги бары сэҥээрэ истиэбит. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Мин перепелканан дьарыктаммытым 4 сыл буолла. Иһиллэр да үчүгэйдик. Иһиллэр, үчүгэй бат иһиллэр аха. Кэпсээн ис. Оттон перепелка диэн буллаҕына, хайдах бары наар сүөһү да сылгы буолуохтара диэммин, атын тугу эрэ хайысханы киллэрбит киһи диэммин санаалаах этим. Онтон бу перепелканы эрдэттэн эмиэ хайыыр этим. Сымыыта перепелиное яйцонан туох майонез сиин оҥороллор. Ити сүрдээх туһалаах, битэмииннээх. Японияҕа эн Суох, биһи холоро ынах этин уонна ыһылга этин ордорор буоллахпытына, онно ити перепелка этин иһин үрдээх үчүгдүк ордороллор эбит. Эмкэ туһаналлар, хайыыллар. Ити Хиросима кэнниттэн эмтэнэллэригэр ити перепелка ымыытын, этин сиэннэр киһирдьиуттар. Оттон урукку ыраахтааҕылар иһин бары инник перепелка ымыытын сиэннэр, Постоянно баар эбит, билиҥҥи да улахан тойоттор эмиэ инник сарсыардаатын сымыытын иһин сииллэр эбит. Ону бу битэмииннээх аһы ыллаана мин бэйэм бу улууспар диэхпэ онно тарҕатыахпын баҕарабын. Улахан ферма оҥоруохпун баҕарабын республикаҕа бастакы. Оттон билиҥҥи туругунан буллаҕына хотоммор хаҥа киирэммин бу билим хотоммор баарбын. Кыратык экскурсия курдук Көрдөрөбүн да. Аа, көрдөр, көрдөр. Гран ылбытым 2018 сыллаахха үөрэхпин бүтэрэрим хаҕана бэйэм манныгынан дьарыктаныһыкпын диэн токкуйдаммытым. Онно нэһилиэк көмөтүнэн бэйэм хотоммор биэһин штука туох ылбытым. Тыыннаах перепелка куораттан атлаһан ылбытым. Онтон кэлэммин оһоҕунан оттуллар кыракый хотоҥҥо 2 сыл курдук кыстаатым. Тоҥон өлө сыһа-сыһабыт барытын кутуйах тэһити үүрээспит, аны тымныы баҕайы этэ. Онтон бу Аммалар көмөлөрүнэн, администрация көмөтүнэн конкурс биллэр министерствоҕа буолар буолбута. Онно киирэн кыттаммын бу финансирование ылбытым. Төһө туган 2 мөлүйүөнтэн тахса да? Ити тугун гранын? 3 мөлүйүөнү биэрбиттэрэ. Ол 3 мөлүйүөнүттэн 10 бырыһына бэйэм хаччым буолуохтаах. Бизнес-проект киин бартын еще баайты көмөлөһөн биэрбиттэрэ. Онно киирэммит көмүскээппит. Оттон мин буллаҕына бэйэм 18 сыллаахха сылдьаммын оччолорго президент Егор Афанасьевич Барыыһап этэ. Киниэхэ лично киирэммин көмүскээбитим, били студеннар туох идеялаахтарын, били СУФУ студеннара наар киниэхэ форум курдукка защиталыыллар этэ, онно тиийэн кыттыбытым, ону үчүгэй баайдык сэҥээрбитэ. Онно прямой приказ биэрбит Министерство сельского хозяйства Онтон ыла бу көмөлөспүттэрэ. Билим буллаҕына аны көрдөрүөм. Пока оттон бу үс клетканан турабыт. Ыпыраастар дии. Маҕан дьүһүннээхтэр эбит. Ото бу маҕан бу маҕаттар буллана Техасский Техастар диэн. Оттон бу сиэрэйдэр буллана Манчжур диэн боруодалар. Кин уонтан тахха боруода баар уопсайынан. Ол онно буллаҕына туохтарбыт хаамай эттээх уонна хаамай сымыттыыр боруодалар бу Техасский буолаллар уонна Манчжурскай диэн буолаллар. Бэйэлэр ону көрдөрдүлэр диэ. Аһаа. Бу клеткабын иһин толорорум хаалла. Маны дьиҥинэн түргэнник таһаарабын барытын инкубатордаан. Инкубатордарым бу икки боростуой блиц диэн биирэ 100 сүбэлээх, биирэ 72 диэн. Бу икки инкубаторга холбоон 500 сымыыт батар. Уу, баһаам эбит дии. Ити бэһэ бу чоппускаларбыт таххан хаҕалаатылар. Билигин бу Брудер диэҥҥэ бу чоппускалар бааллар. Чэ, кып-кыралар. Уу, баһаамнар диэ. Маннаттан 200-тан тахха кыракый перепелка баар. Оо, көрүн эрэ. Баһаамнар эбит. Ола бэйэ-бэйэлэрин тэпсибэттэр игин да, бу чөй бааты сылдьаллар да. Көрө сылдьааттан. Бычыка кырышан дьэ. Уу, кыра. Ой. Бу туохтан чоппускаттан кыра быһылаах дии. Кууруса кэнниттэн өссө кыра быһылаахта. Чоппускаттан кыракыйдар аһа. Бу кып-кыра хымыттан тахсар. Ээ, Эриэн эбит. Папа. Ой, көрүн эрэ ол. Аха. Оттон маҥан дьүһүннээхтэр эмиэ бааллар да хымыттар. Клеткам маҕан дьүһүннээх хымыттан бу араас-араас буолар туохтара. Өҥнөрө диэ. Холора пятнолара бу арааһынай бээтинэлэрдээх. Кыргыбай баайыппатта. Бу үрдэ ба витаминнаах туох даҕаны туга суох. Экологически чистай продукт буолар. Оннук ээ. Бу биирдэ инкубациялаан таһаарарбар бу уйаны баартан биирдэ таһаарбытым. Оо, баһаам дии. 17 күнүнэн инкубатортан тахсар. Ити сымыыта биир сымыыта хас калорийдаах буолуй? Оо, ну тугунун үөрэппитим гынан баран олох бу диэн олох хаттаан маннык эппэппин. Курса ымыытыттан үс төгүл элбэх витаминнаах. Үс түөрт төгүл элбэх витаминнаах диэбиттэрэ. Аһаа, бу кып-кыра иһигэр быдан элбэх витаминнаах чем курса ымыытта. Хаҕа эмиэ эмп буолар диэбиттэр дии, хаҕа. Хаҕа эмиэ эмп буолар, аһаа. Ону бытырытан баран аска эн кутар приправа курдук кутар ордук. Ола бэйэтэ кальций бэйэтинэн буоллаҕа дии. Аһаа. Бу уйам оҥоһуута буллаана бэйэм Ютубтан көрөммүн урукку дьоннор иитэллэрин көрөммүн үтүктэн оҥорбутум. Бу биэдэрэҕэ постоянно уутун биир күн кутан биһэбин уонна маттыкайым үс күнү уһа турар. Ээ, наһаа бэйэ хаҕыстар эбит да оччоҕо. Оттон курсаттан быдан аҕайаҕа ыһыллар. Оннук буо. Бу ниппельнай поение диэн бу маны баттаатахтарына уулара түһэр манна. Ээ. Антон хас ый буолан баран сымыыттыы саастарын иһиллэллэр ити чоппуускаларын? Бу чоппускалар былаана бу 4-5 күнүнэн уже мыктаан хаалыллар. Ээ, ныр түргэн эбит. Ыйты, балтара эрэ ый буолан баран дии. Түргэнник ситэр салаабыт. Антон оччоҕуна ити тока туралларын төһө хас хонугунан тахалларый? Уэһэтте. Уэһэтте күнүнэн уже тахалар да. Аа, не диэтэ дии. Ити уэһэтте күнүнэн инкубатортан тахсаллар аха. Аа, түргэн. Бу мантан уэһэтте күн буолан тахсаллар. Онно киирэллэр уонна мантан хас хүрбэ Күбэ биэсиин күнүнэн уже мыттаан бараллар бу кыракыйдар. Ой, наһаа үчүгэй дии. Бу түргэнэ. Бэддик үчүгэйбин туох эбит. Амтан амтана хайдаҕый куурусса хымытын киэнин курдук туу или туох татына хуохту? Амтана Ити холура сиикэйдии иһэргэ буоллаҕына туох диэ? Курса кини элбэх паай буолан ону хаддар ыарахан майтык киирээччи дьэ. Аха. Онтон перепелка киэнэ кып-кыракый буолан үчүгэй баайдык. Амтана иһин биир ымбыдан туох оҕус. Минньигэс соҕус диэххэ. Э. Аха, минньигэс баайа, үчүгэй баай. Наһаа үчүгэй диэн. Оттон Аммаҕа ийэ хаһан атыылыыгытый? Холобура Билигин буллаҕына хайыахпын сөп. Бу уйалары оҥоро сылдьабын. Дьоҥҥо билигин Амма улууһугар тыа хаһаайыстыбата ыла биллэриллибитинэн мин буллаҕына дьон сэҥээрэн бэйэлэрэ иитиэхтэрин баҕарар буоллахтарына мин манна перепелка атыылыахпын сөп. Наһаа үчүгэй дии. Уонна маннык кыракый клеткалары оҥоробун бэйэм. Эмиэ барыта маннык биэдэрэҕэ буллаҕына уу куттаххына эмиэ инник барыта паянията автоматизированнай буолар уонна сымыыта була төкүнүйэн түһэр буолар. Ээ, ой үлэ бөҕө битти. Аһаа, оннук курдук клетка оҥортуу сылдьабын. Аха. Онно батар Ото Амматтан уже 90 Амматтан 100 перепелка хакастаатылар. Уже диэ. Оны Аһаа. аадырыһынан тиэрдэҕин да ким хакастаабытынан? Аатын доставкалаахпын. Ээ. Сааһы быһанник ким баҕарар баҕалаах киһиэхэ дьэн биэриэхпин сөп. Наһаа үчүгэй эм курдук диэбиттэрэ. Ти хымыытын калория бу манна көрдүбүт интернеккэ 158 эбит калория. Баһам дии. Аа. Аха, 158 калорийдаах эбит. Ото бу ыраахтааҕылар аһылыктара эбит дии. Уонна ити ыалдьар дьон эбит батта, этэ эмиэ батта, диетическэй. Аха. Аха. Этин эт эмиэ атыылыыбын. Бу эт эмиэ атыылыыр аха. Наһаа үчүгэй да элбэҕи биллибитчи бу. Ити эт буоллаҕына маҕан дьүһүннээхтэ этэ. Этэ буоллаҕына ровно кып-кыракый куурусса киэнэн курдук. Ээ, куурусса киэнтэ арый кыра диэ. Уонна аһымнаҕас да. Индир акарачка Акарачка курдук. Ыйааһына буоллаҕына среднем хас 300 грамм буолар. Ээ. 300 грамм ону миинээн иһэргэ үчүгэй баай, минньигэс баай. Вай, вам сырдыбыт Она перепелка перепелка этэ буллаҕына сыаналаах буолар. Төһө буолар Ынах киэнэ киилэтэ үс мөһөх биэһин буллаҕына перепелка киилэтэ тыһынча буолар. О, Биир тыһынча. Оту осени иитэргэ наһаа үчүгэй эбит дии. Дохуотун дохуоттаах буоллаҕа дии. Эбии дохуоту биэрэр бу. Үчүгэй тыгабардаан Оттон маннык дохуоттаах эбиппит да. Аҕыйах сүүһүнэн, икки сүүһүнэн ииттэххинэ оннук улахан дохуота суох. Ээ да? Онтон тыһыынчанан ииттэххинэ дьэ онно уже улахан дохуот көстөр. Көстөр диэ. Оччо же үлэнир диир буоллаҕа дии. Биһи буллаана куорат куоракка эмиэ тохтор иитэллэр ээ. Даачаларга игин. Ол онно иитэллэригэр буллаҕына кинилэр сымыытын биир сымыытын 15 хоккойга атыылыыллар эбит. Ээ. Мин буллаҕына, билин бу хотоммун толордохпуна маассанан баттыахтаахпын. Мин буллаҕына штукатын алта хоккойга атыылыыбын. Ээ диэ. Аата сымыт сиэххэ баар эбит. Билин буллаҕына куурусса хамыыта тоҕус соккуобай аҕас хаччыбытта дьэ. Аха, тоҕус соккуобай, уон соккуобай буолар. Аха, ото атын хиттерге уллаана перепелка хамыыта куурусса хамыытынааҕар сыаналаах буолар. Мин буллаҕына биир упаковканы наһаа сүрбэ хоккойга атыылыыбын. Ээ диэ. Аха. Сымыыттарын мунньабын. Уонна күн аайы маннык холодильникка уган биэрэбин. Ээ, көрдөр Оо, маннык өссө исписээнэ туохтаах да. Ой, наһаа үчүгэй дьыала. Бу. Маннык упаковкалаах буолар. Күҥҥэ эмиэ биир хымыты хымытыыр диэ куурусса курдук. Күҥҥэ аһаа биирдии хымыты хымытыыллар. Билигин буллааны күҥҥэ алта упаковканы ылабын маннык. Оо, баһаам эбиппит. Баһаам дии. Уонна бу сымыыппын нэдиэлэ мунньабын. Уонна антах куоракка тиэмин туттарабын. Антон амма килерен Киһи элбэҕи ииттэҕинэ үчүгэй буолсу. Билигин буллаана перепелканы хаҥа хаҥа билэр буолан эрэннэр спрос бөҕө куоракка. Аммаҕа киллэрбэккин диэ. Амма оттон эрдэ киллэрэр этим, үүт аска туттарар этим. Оттон кэнники кинилэр хакастаспат буолааллар диэ. Ээ, дьон үчүгэйдик Тоҕо билбэт эбитэ ол? Дьон үчүгэйдик билбэтэ буолуо дии. Дьон үчүгэйдик пока билэ илик быһыылаах. Оннук оннук рекламата наада эбит. Ото куоракка ыллаан ити тохтор ылаллар. Мясной двордар ылаллар, рестораннар ылаллар. Оны үрдүттэн олороммун дьиэбэр эмиэ атылыыбын. Сымыытым тиийбэт бу нэдиэлэҕэ 30 иин упаковканы иттэхпинэ ассыҥы күн киэһээтиэр уже барыта бүтэ аалар. Бүтэн хаалар диэ. Ити спрос улахан үрдээн эрэр. Аха, манна Юла диэн приложение баар дии, били объявление таһаарар. Аха. Ол туох дьонноро бары ылаллар кэлэннэр. Биэстии, алталыы упаковканы араазы. Наһаа үчүгэй дьоһолун. Тата инник курдук хаа хайысханы киллэрэн Оттон ити үлэлии-хамсыы сылдьабыт. чугастыы Мэҥэҕэ иһин атылыыр диэн хаһыакка баар этэ. Мэҥэлэр билбиттэр да театр эмиэ хакастаһан олороллор Сибээс да. бара аллаалаахтар. Аха. Тэспит. Эн көстөҕүн көрөн баран хаҥ аа кэллэ кэллэ. Мэҥэлэр Дьэ кэллэ уһалаах. Мэҥэлэр ылаллар быһылаахтыы уонна Ньурбалар иитэлаһа олороллор диэн этэ. Уонна эн курдук эмиэ дьарыктанар ити Сунтаарга баар дьону кытта билсэҕин да, Хаҥаласка баар дьону кытта төһө элбэҕи кинилэр иитэ олороллоруй? Иһиллэр да хаҥа? Билигин буллана Аха эригэр именно перепелка фермата диэн миэхэ эрэ баар ити оҕотох. Ээ. Онтон ити эрдэ Хаҥаласка эйин баар дьоннор буллаа кинилэр бу перепелка эрэ буолбакка кролик, куурусса эйин иитээрилэр ылбыттара. Мин курдук маннык биир эрэ хайысханан дьарыктанар буолахтар. Сөп, сөп. Миэнэ улаана именно перепелка эрэ иитэбин диэн. Ол иһин республикаҕа бастакы маннык хотон буолар. Дьэ наһаа үчүгэй эбит олох үөрүүлээх олону иһиттибит. Кытаатан дьэ Иһиллэр да? Иһиллэр иһиллэр. Бу салааҕын сайыннаран ис кытаатан. Онно биһи интириэһиргээтибит дьоҥҥо дьон-сэргэ бу билигин эмиэ көрө олорор буолуохтаах. Эйиэхэ оттон тиийэллэрэ буолуо. Массыыналаах өттө тиийэн да тылыһын сөп буоллаа диэ. Холобура ити мясо маҕаһыынар атыылаан испитин тохтоон хаалла диигин дии. Бэйэҕэр адресына тиийиэхтэрин сөп буоллаа дии дьоннор. Сөп буоллаа. Миэхэ бу WhatsApp-пар суруйаллар, миэхэ бачча перепелка наада диэн, ону мин бэлэмнээн уйа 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 оҥорон биэрэбин, перепелка хайаан биэрэ уонна тиэрдэн биэрэбин дьиэлэригэр дылы. Ээ, оччону кинилэр бэйэлэрэ ииттиниэхтэрин сөп диэ. Аа, дьон бэйэтин сайын өттүгэр отто иитиэххэ сөп буолла. Ааха. Наһаа үчүгэй эбит. Экологически чистый продукт. Буо-буо. Онтон этин атылыырга туһунан эмиэ атылыыгын, онтугаан эмиэ морозильникка ууран иһэн буоллаан дии. Аха, этим буллаҕына перещипательнай иин ити туох баар тугу ааһар лабораторияны иһит уонна вакуумнай упаковкалаан баран поштучно туттарабын эмиэ. Барыта аныгы технологиянан оҥоһуллар эбит. Түүтүн үргүт Түүтүн баар аха перещипательная машина диэн баар. Тугун үчүгэй. Төбөлөрүн быһан баран онно гытааһабын. Аҕыйах мүнүүтэ иһигэр ол киһи быдан илиитинэн үргүөхтээх, быдан түргэнник үргүүгүн. Уонна ыраас буолуо. Бэлэм оҥорон таһаарар диэ. Биир да түүтэ суох. Батта. Дьэ, үчүгэй эбит. Өссө боппуруоста биэрэн эрэ кыргыттар манна Айтал баарына бары ымсырдыбыт ээ. Уже атылаһан сиэхпитин, амсайыахпытын наһаа баҕардыбыт. Сайын ылан иитиэхпин баҕардым дьэрэ. Аа, бу биэрэбин диэтэ дии. Стеша иитиэх курдук олох. Иитиитэ буоллаҕына наһаа ыарахан баҕайы дииллэр даҕаны боростуой иитиитэ. Кинини просто тоҥорумуохха эрэ наада. Ээ, сылааһа бүлүүр диэ. Уонна кинилэр бу эттэрин температурата 4-2 градус хаамай һылаас тохтор кыыллар буоланнар олоро уон устуука тэҥҥэ сырыттахтарына кинилэр бэйэлэрин һылаастара бэрсэннэр туохтук дьыллар Ээ, сөп сөп. Бэйэ-бэйэлэрин олох туохтарынан сылаастарынан хайаан диэ. Аһаа. Оннук эбит дии. Сөп сөп. Уонна оттон эти боллааны минньиэс бай диэтин дии. Миинньэ эмиэ барар, жаркойга эмиэ Этэ барар. минньигэс. Куукуса курдук. Онтон ити атыырдара бүтүнтэ эккэ барар диэбиккин дии. Ыларын эрэ сымыттатаҕын булла. Аһаа. Сөп, сөп. Дьэ, кириэһинэй олох кэпсээнин иһин уонна ити үлэн эмиэ олох кэскиллээх эбит олох ити бу бырайыак. Уонна оттон тарбахха баттанар буоллаа дии. Республикаҕа бу Амма улууһугар эрэ пиэрмэ баар буоллаҕа дии. Кэлин оттон эйиэхэ уопут атастаһа кэлэллэрэ буолуо дьоннор бытта интириэһиргээн. Уонна Билигин буллаҕына туохтар Чурапчылар Чурапчыттан иһин онтон мантан аграрнай школалар миэхэ үөрэнэ кэлээр сылдьаллар бу күннэргэ. Ити баар дии. Школа передового опыта буолар буоллаан диэччэҕинэ. Аннык курдук буолар. Наһаа үчүгэй. Олох махтал бу маннык үлэн иһин уонна биһиги үөрэбит, киэн туттабыт. Бу салаан эйиэнэ өссө хайаан истин, хайдаан, кэҥээн истин. Аха уонна оттон биһигини оттон бу Амман улууһун дьонун эмиэ хааччыйар курдук эмиэ инники былааннаргар киллэрэр. Атыылаатаххына биһи оттон баран атыылаһыахпыт, маҕаһыыҥҥа кэпсэттэххинэ онтугата ордук буоллаҕа дии. Хас биирдии тугунан хайыы эбэтэр Мин сүрүн сыалым диэн туох этэ бастаан хаҕалыырбар маннык маҕаһыыннарга туттарабын диэн буолбакка эрэ оскуола десант туттарыахтаахпын Амма улууһун оскуолатын десантын барытын ити перепелка ымыытынан хааччыйар былааннаахпын. Ээ, сөп сөп. Бэйэбит оҕолорбут ыраас сибиэһэй аһыахтара табыллаа диэн баҕанаалаахпын. Доруобуйа өттүн эмиэ көрөбүт. Дьэ. Ити Японияҕа эн постоянно хиир буоланнар биир эмиэ хаамай хайдыылаах туох буолар дойду. Ол иһин биһи оҕолорбут эмиэ аннык кыра эрдэхтэриттэн инник битэмииннээх астар иһиэтэхтэринэ оттон үчүгэй туох көлүөнэ Иммунитеттаах оҕолор буолаллар бу. Аа, өйдөөх үйүн дьоннор буолуохтара. Баҕаһан алаахпыттар. Сөп, сөп, сөпкө этэҕин. Калорийын бары биллибит диэх, үрдээх үрдүк эбит калория. Уонна барыта туһалаах эбит. Даже ити хаҕын быраҕымыахха наада эбит. Ити приправа куталлар эбит. Итинтэн бара кальций буоллаа дии. Аптекаттан таблетка ылбакка эрэ ити бу перепелка кэннинэн сүрдээх ымнаҕас быһылаах дии. Хайда эрэ Ымнаҕас аһа. Ааһа. Хаҕа үрдээх ымнаҕас бэйэн олох хайарбытарыттан да барыһу курдук буолар буоллаа дии. Аһа. Оннук. Дьэ, уонна туох боппуруостар баалларый биэрэн кэбиһин. Иитиэхтэрин баҕарар дьоннор көһүннүлэр, бу Сулхаччыга интириэһиргээтэ, Степанида. Иитэргэ биэрэбин диэтэ диити. Билсиэххитин сөп. Контактный телефона миэхэ баар. Мин биэрдим. Ааха. Чэ, махтанабыт бу Айталга инникитин өссө даҕаны ситиһиилэр кэлэ турдуннар. Сайдан ис уонна оттон оҕолорбутугар наһаа үчүгэй, бэйэбитигэр даҕаны наһаа үчүгэй инники бу түргэнник ситэр салааны эн бастакынан киллэрбит киһи буолаҕын. Онон оттон биһиги үөрэбит уонна ситиһиилэри эрэ баҕарабыт. Кытаат диибит. Уонна оттон дьэ билигин түмүккэ бу Александра Николаевна дьэ сибээскэ киирдэ. Александра Николаевна производственнай үөрэхтээһин маастара, станция юных натуралистов үлэлиир уонна сэдэх идэлээх тыа инженерэ буолар. Аха. Кини буолланы биһиэхэ тугу кэпсиир? Кылгастык бу уһаайбабытыгар дизайн дизайн били үүнээйинэн, кустаанньыгынан биһиги үүннэри сатыыбыт тэбээбит. Ону буолланы кини манна үчүгэй бааты сүбэлэри биэриэҕэ. Баһаалыста, Александра Николаевна. Иһиллэр да. Эйиэхэ тылы биэрэбин. Александра Николаевна, истэҕин дуу биһини? Звуга холбоммокко олорор дуу? Микрофонун холбоммокко олорор. Микрофону Микрофону холбонун. Звуга баар эбит. Александра Николаевна, баһаалыста биһиэхэ таҕыс. Иһиллэр да? Иһиллэр. Иһиллэр аха. Ото мин бу станцияҕа үлэлээбитим уонча сыл буолла. Онон биһиги Үксүн буллаҕына ти бэйэбит тэрилтэбитин иһинэн питомниктардаахпыт. Онно оттон мин в основном дьоҥҥо саас өттүтүгэр холобура бэйэҕит маскытын олордун диэн акция ыытабыт, дьоҥҥо сүбэлиибит. Бу Александра видеоҕа холбоо эрэ, көстүбэккин видеоҕа холбоо эрэ. Видеоҕа холбоо. Хаҥан эрэ иһиллэр. Хаҥан эрэ иһиллэр. Диэм суох үһү. Кэллим да? Кэллэ, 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 истэбит. Иһиллэр, иһиллэр да? Аха. Оттон мин ити үлэлээбитим онтон тахха сыл буола уонна оттон биһи дьоҥҥо бу бэйэбит үлэбитинэн даҕаны уонна оттон бэйэм холобура баҕа өттүбүнэн оттон ити дьоҥҥо мас олордуу талахтары ханнык талахтары олордуохха сөбүй уонна тэлгэһэ иһигэр ордук ханнык үчүгэй мастар баалларын сүбэлээн-амалаан биэрэбит. Оннуттан биһиги оттон биһи билэрбит курдук саас уонна күһүн олордор мастары олордор ордук диэн холобура биһиги уонна ханнык мастары олордуохха сөбүн диэммит холобура дьиэлэригэр тиийэммит сүбэлээн-амалаан биэрэбит. Онуттан биһиги Сахабыт сиригэр үүнэр мастар оттон мастары олордуоххутун баҕарар булаххытына холобура биһиги тямматаҕар средствоттан көҥүл ылаҥҥыт холобура ити наһаа улахан улахан маһы буолбакка балтараа игин миэтэрэттэн саҕалаан дылы саҕалаан мастары олордуоххутун сөп кустарниктар былаанаттан биһиэхэ көрүҥнэрэ элбэхтэр аха холобура ити ылан көрдөххө курильский чай диэн баар холобура ити тыа саҕатыгар үүнэр кустарник ол буоллаҕына холобура сибэккитэ араҥас дьүһүннээх ону өр баҕайы турар сөп Уонна быланыттан таабалга икки көрүҥэ баар таабалга ивалистная, белая диэн. Ону таһынан ити кыһыл талах баар дерн белый диэн итини барыта кустарниктар. Онно ди биһиэхэ үүнэр биһиги холобура бу түөрэн аҕалан олордон тыаттан аҕалан олордон ити мастары эмиэ ити мастары уонна кустарниктар олордуохха сөп. Ону таһынан быланыттан Ити биһиги да пиломмытыттан холобура атыылаһан уонна оттон куоракка баар батайыска сааттартан эмиэ холобурун наһаа үчүгэй яблони сибирские, туох сирень венгерский ити биһиэхэ эмиэ үүнэллэр биһи сахабыт сиригэр ити эриэккэс дьэрэкээн декоративно диэн ааттыыр талахтарбытын мастарбытын аҕалан олордуохпутун сөп диэҕит таһыгар. Онуттан билигин ити ландшафтный дизайн оҥоруу диэн муода буолла дии. Холобура Олбуор иһэр киирэн киирэн баран бу холобура былаанныыр былахпыт дии. Манна холобура бу биир өттүтүгэр зона отдыха, биир өттүтүгэр холобура бу мас мастары ханнык мастары бу хвойный дерево, лиственный дерево диэн аһааран уонна декоративнай эмиэ ити эппитим курдук яблоня, сирень курдук мастары эмиэ олордон хайдах уонна өссө туох диэххэ сөбүй ландшафтный дизайнынан холобура оҥорон оҥордохпутуна холобура ити тэлгэһэҕэ да өссө кыраһыайдык көстөр буоллаа дии. Холобура ити урут холобура биһиги ити соҕуруу дойдуга уонна омук сирдэригэр холобура ландшафтный дизайнердар ити садоводтар диэн садах идэлээх дьоннор бааллар. Дьэ ол курдук биһиэхэ эмиэ оттон билигин инник муода кэлэн эрэр. Дьоннор сүрдээҕин олбуордарын көрдөрөллөр, көрдөрөн бу хайда сүбэлэтэллэр, амалаталлар. Хайда биһиги маннык бу быһыылаахтык олордон хайдах диэннэр сүрдээҕин интириэһиргииллэр кэнники кэмҥэ. Оттон маһа маһа буола олордон баран үс сылга хайаан даҕаны уу кутуллуохтаах, обильно холобура көрөн истэн уонна Уходтуугун буолла бастакы сылларга Үчүгэйдик көрөн истэн үүнэр билэн туран мас үүнэр буоллабыт да кустарниктар Онтон вопростар биэрин аха онно эппиэттиэхпин сөп онуттан ити эппитим курдук саас уонна күһүн олордор ордук була биһиэхэ мастар олордор ону кустарниктары Малинаны тыа киэнин олордор үчүөйдү, ботанический сад киэнин олордор үчүөйдү. Малинаны, дьиикэй малинаны. Кинилэр буллаҕына биһи холобура биһиги учаастакпытыгар культурнай малиналар бааллар. Отон тыа киинэ мегалын ордуохха сөп. Ол туорка буллаҕына кини холобура амтанынан атын буолар. Уонна буллаҕына туох малина сүрдээҕин олох сиртэн сама көһөн баран иһэр диэбэт олох бэрээдэк олохтук долбуору биир гына барыан сөп. Холобура сөп. Ол иһин буллаҕына барытын маннык ити хаайан холобура чэ шиферынан дуу эбэтэр ити билиҥҥи өттүгэр холобура профилиһинэн дуу биэһэн сантиметрга тиийэ хаһан баран Питомник маннык квадрат такына сөп. Олох олох маннык силиһинэн барбатын курдук оҥорор киниэхэ условия оҥоруохтаах. Хүдэх түргэнник үүнэр кини малина. Атаак оттон мастар биллэн туран сибэккилээн тикэрэлэрин көрдөрөллөр. Алта сылынан кэтэһиэххэ наада мастары. Онтон ити иннэлээх мастаах мастар буллаҕына сүрдээх бытааннык үүнэллэр бытта. Онон бала кинилэри сүрдүк көрдөхпүтүнэ эрэ дьэ кыахтарын ылаллар буоллаа дии. Ону онтон холобура эбии удобрениелар гин кутан биэрэххэ сөп. Кинилэр маннык саристара сайдарын курдук, уонна эппитин курдук үс сыл олох эбэһээтинэ уу кутуохха наада. Ити мастарга, таниктарга олордон баран. Сөп. Онуттан холобура ыаллар бэйэлэрэ баҕаран холобура биһиги бу тэлгэһэбитин холобура дизайннаан биэрин диэтэххитинэ биһи холобура биһи специалистар буоларбыт быһыытынан оттон бараммыт сүбэлээн амалаан биэриэхпитин сөп. Уонна Үүнэллэригэр мэһэйдэспэт гына эмиэ үүннэриэхтээх буоллаан дии. Сорох Уонна расстояниетын биир хайыр былаан дии, барытын облаанныыр былаан дии. Холобура бу наһаа туох олортоххуна или буоллаана дьиэттэн үс метрэ холобура ыраах буолуохтаах дьиэттэн наһаа чугас олордуохтааххын диэн холобура мастары батта уонна оттон хаамай биһиги сахабыт сиригэр саамай уһун мас холобура харыйа буолар дии харыйа ити бэс холобура бэс буоллаҕына ити кумахтаах ири сөбүлүүр итини барытын ити почватын барытын оҥорон баран ити уонна итинник былааннаан баран олбуор иһигэр олортохпутуна биһиги оттон кэрэ көстүүлээх үчүгэй олбуордаах буолар балахпыт дии. Экология тиэргэттэн саҕаланар диэн, онон былаанатан тэлгэһэбит кырыһыабай буоларыгар барыттан хас биирдии хаһаайын хаһаайка кыһаллыахтаахпыт буолар. Уонна хас биирдии киһи мас олордуохтаах диэн да оҕолору көҕүлээн саас күһүн олордон мас олордоруттан үчүгэй буоллаҕа дии. Ой, наһаа үчүгэй ити сүбэлэри биэрдин. Ким Степанида таҕыста да. Матрена Егоровна Баабын, баабын. А, вопрос биэрэҕин да? Сөп, онуттан ити эппитим курдук, холобура, атын даҕаны биһи предпринимателлэрбит эмиэ бааллар, холобура, ти Ия Ивановна баар, кини булан кустарниктарын иһин аҕалан тылааччы диэт, биһиги туохпутар аммабытыгар. Уонна улаанатта биһиги эмиэ бэйэбит станциябыт холобура сайыҥҥы өттүгэр питомниктары питомниктаамы холобура акация, желтая акация, ити яблоня, сирень иҥ курдуктары холобура хороҕор аҕыйах да буолар таһааран атылааччыбыт бэйэбит мастарбытын бит сиэмэнэн ордуулубут мастарбытын эмиэ үс-түөрт сыллаахтар олордобут. Оны эппитим курдук буллаҕына ити үчүгэй баҕайы сибэккилиир отонноох мастары үүннэрэр дьалта сылынан биирдэ сибэккилиир. Онон була ону кэтэһиэхпин наада. Уонна үчүгэй баатык ону Онно боярка киирэрэ буолуо. Боярка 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 то биһи бэйэбитигэр үүнэр гынан баран сүрдээҕин туох хаппырыыс отон ондулаан оттон эмиэ үчүгэйдик көрүөххэ наада буоллаабыт да. Оннук. Ийэҕэ тыаттан эппитим курдук тыаттан ылылар мастарбытын наһаа уһун ылбаккабыт. Сорохтон наһаа уһун ылбыт буолааччылар. Дьон тойбу кэлэн барахсаттын уонна буолан оттон хайысхатын эбэһээтинэ ити соҕурууҥҥу өттүн холобура тугунан кыракый элбэх маһ туох лентанан баайан айылҕаны утары барбат буоллахпыт. Хайа хайысхалаах ханан турбутун көрөн бараммыт, онон эбэһээтинэн аҕаламмыт оннук дьэ олордуохтаахпыт. Кинини олорон буйуохтаахпыт. Ол иһин айылҕаттан айылҕаҕа уонна арый маннык тыа иһигэр наһаа тыа иһиттэн буолбакка тыа таһыгар үүммүт мастарыллыахха наада. Уонна наһаа улаханы буолбакка кыра соҕус. Аан мууһаабыттара метрэ. Барыта өйдөнөр. Туох баар быраабылатын барытын тутуһан олортоххо сүрдээх үчүгэй тэлгэһэ буолар буоллаа диэттэн. Уонна почва холобура почватын биэһин да биэһин холобура дьаама хаһан баран оннуттан биллэн туран чернозем холобура кыракый эргэ пипаны игин кутан инньэ барытыгар туһунан буолар мастарга оннуттан биһиэхэ холобура саас ыытар биһиги бэйэҕит маскын олот диэн акцияҕа кэлэн кыттан онно холобура сүбэ-ама ылыаххытын сөп саас уонна күһүн ыытааччыбыт биһиги бэйэбит станциябыт иһинэн. Оннотон бэйэбит өрөбүллэр субатылаах өрөбүлгэ холобура дьоҥҥо бараммыт сүбэлээн-амалаан биэриэхпитин тэлгэһэлэригэр тиийэ. Тэлгэһэҕэ тиийэн көрдөххүнэ эрэ билэр буоллаҕыҥ дии. Дьэ наһаа үчүгэй өҥө баар эбит итинник биһиги эһирдээх элбэҕи биллибит бүгүн уонна эһирдээх туһалаах сүбэлэри иһиттибит. Бу соторуттан бу сааскы кэллэ, сирбит сылыйан барыа, оҕуруот олордуута кэлиэ уонна эһэбэкки олордуута дьэ аҕыйах ыйдаах сайыммытыгар биһиги сүрдээх үчүгэй олбуорбутун киэргэтэн, сибэккинэн симээн уоннаттан бу дизайн киэнин хаҥа иһиттибит, ландшафтный дизайн диэн тэлгэһэҕэ олордон бу специалистэр сүбэлииллэрэ олох атын буоллаа дии. Ити хайдах размердаах туоҕу маһы ыларбытын иһин эмиэ барытын ыйан кэрдэн биэрэллэр эбит. Онон боллооноттон хас биирдии ыал уйгута быйаҥа куруутун элбии турдун, экологиябыт, айылҕабыт курдук эмиэ ыраас буоллун, бары ону харыстыы сылдьыаҕын уонна көрүнэн кэрэҕэ тардыһан, оттон биһиги бары дьахтар аймах олордо сатыыбыт, төһө кыалларынан, ону то билбэппит элбэх буоллаа дии, бүгүн сүрдээх элбэх сүбэлэри ыллыбыт, бу исписэлиистэртэн, анал идэлээхтэртэн. Уоннаттан бүгүҥҥү көсүүгэ кэлэн кыттыбыткытыгар махталбын, улахан махталбын тиэрдэбин. Элбэх дьон истибит, көрбүт буолуохтаахтар. Уоннаттан доруобуйа сыла биллэриллибитинэн уонна улууска дьиэ кэргэн экономиката сыла биллэриллибитинэн бу кэпсэтиибит оттон барыта сөптөөх хайысханан барда дии саныыбын. Биһиги доруобай доруобуйабыт туһугар доруобай аһы иҥэмтэлээх аһы аһаатахпытына онтубабыт бэйэбитигэр эрэ туһалаах буолар буоллаа дии кэлии аһы аҕайатан батта Онон бу оҕуруотчуттарбыт туһунан эмиэ тымаҕын иһиттибит, рассада баҕатын атылыыллар, онон дьоннор үксэ билэр дьонноро. Онон биһиги уонна паракамина чугас буоллаа дии. Онтон үксүн тиийэн ылабыт. Уонна бу станция юных натуралистар эмиэ атылаһабыт. Онон үчүгэй баҕайы туох биһиэхэ маннык сүрдээх үлэһит дьоннордоохпут. Дьоннорун сэргэлэрин туһугар үлэлиир, хамсыыр уонна эбии бэйэлэригэр дьиэ кэргэннэригэр эмиэ эбии дохуот киллэринэллэр буоллаа дии. Онон дьиэҕит кэргэҥҥит доруобай буоллун, экономикаҕыт бөҕөргөөтүн, аха кэлэр көрсүүгэ кэтсиэххэ диэри диибит уонна өссө тугун махтанабыт. Доруобай буолун, чэгиэн сылдьын, көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Аха. Да. Вот.